Chinthong Rongbong hormai bongthom angkang arat pen botor ok kipru asai kedengpon. Ok kipru lata isi Karbi akhei along ajutang binong. Karbi ok kipru lake pini penap le kapinchong akam kali. Hako pen angthun, angthun pensi vangbom. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Chinthong Rongbong pinpur bang 13 lapen Chinthong hormai bongthom angkang arat atum pen Karbi Langpi alangroi longjut along Karbi aron ateng pen botor ok kipru pen mate ningkan esek along ok han kachuri lapen ningkan arjon along choklem me chodam me lapen anparta keso angthek ning ni ning ot kachejo arni pusi hokponsi ok kipru pon. Lapen bangso ok kipru pon along ke-ongdung abangphu bangphi atum ok kethe kelongpon atum aning arong chipi ringtisi mesen ingsamjin pen kachunpon. Vothatlangso pen Rajen Tongpang, News Fast Karbi Anglong. Rakom ok kipru pon aputhak nangli ahin pen than pen. Nelitum Rakom ok kipru aputhak alam abangke hako pen ini keso kangthak monit atum aphan banpi. Amat langpi mepi chejo nangji pusi longjut le adim kethik nelitum ahin pen. Keso kangthak, menchon menvok, pangthum pangrang, ini kelangno, ini kelangno. Lahai apot chubisar thekthe onglo, nelitum longjut ok kipru abangke, lake botor ok kipru lo, suwa suti kechepedamlo, senem sirit lapen keso kangthak kapeponji pusi nelitum longjut ok kipru pinpo pen adim thikdet. Thane pam ko-an ahiru si mate rong ko-an havar ko-an pensi labangso along hiru nangchelangdunlo? Chinthong Rongbong adang anke van-et thakthaklo. Hormai bongthom adang anke. Tangte havar arat atum ok kelongpon lapuson nanglitum ahin pen kethekpon long do ma? Pilo? Ok kelong. Ok ke pini asonthot akelong ke avelo, penang helo botor ke menailo pusi nelitum chipi. Non abeng ame lango. Abeng ame nelitum kapangdon long. Lapen non ningje jupangthang ta la ok si ola. Sita nelitum abangke pinpo atum ke rong rup chedam nangji apot. Lasi non abeng ame pangdon dampo, hormei horthe achom aphang longri longpat, sorkari sorkarman, rong asar rup asar, hima asar kanti asar, achom aphang cheronpo, laso abeng pensi nelitum non arnam pupo. Bangso ok kipru pon ke nangtum asai dengponlo tema. Seme havar arat aphan kevangjilang apor ahut kopi kosonsi pachiniji? Lasonlo, havar arat aphan kapachini alamthe lasonlo. Nelitum kadokave limdok kethom pen nelitum chingki chevai pensi dak longjut nelitum ok prulo. Longjut ok prulo, longjut ok kipru ke ahok pen alam ke ako pen ta aron dokok, mane sinem punoi, sumit punoi, ma, ne keso punoi, kangthak punoi, ningni ning-ot kachejo lo. Nelitum ningni ning-ot kachejosi nelitum ok prulo. Lapen laso kipru ke nelitum ahok pen abang ke abeng arme ta non longlo. Lapen abeng arme ta non longlo, lapen ke laso abeng arme abang ke dak longjut asar the abang nelitum longri longpat pinpo bang 13 pen chenglo, longri longpat sorkari borkam pra chukim churak asar an pen seta nelitum dak ne Hormai arnam pu pa abeng. Ne nam pon pu. Tangte kevangjilang aningkan pusitame nangtum pini ason tong prukon bomji ma mate arni kehot lapuson do ma, calendar along ateng pen? Kevangthujilang kepruji ta la pini arni ason atarik si pruverpo. Lo, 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 lo. Klem lo. Bai, than chethap se chethap an ai le. Ne pipi kam e chunche dak ri. Ne nam nang le pune. Ale bo, ansu bo, me bator. Nalo dah habis pemeran jong nalo kat eh. Lan along wele. Ne pen ne chorak eh lo, ko ale na men. Me, le, le, dolang adi. अरे यहाँ ऐसा ही होता है। Oh, Jongjung minister ko alam ani. Indra bhai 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 konta ni kali. Out.